Une victoire très importante aujourd'hui. Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ce match et le match qu'on va jouer? I'm proud. I'm really proud of the performance of the team. I'm not the one who beat Liverpool. We beat Liverpool all together as we did the first time. It's a teamwork. I would never be able to win against them alone. We need to respect this team. They got really amazing players. But at the end of the day, we got our fans with us. We got a great team spirit, and we wanted to give that win to the supporters and the club. That's what we did. Bu akşam takımla gurur duyuyorum. Ancak tabii ki burada ben kendim Liverpool'u yenmedim. Takım olarak yendim. Birinci maçta da bu şekilde olmuştu. Bu bir takım çalışması ve dolayısıyla da burada takıma önem vermemiz lazım. Bu takım çalışmasına gurur duymamız gerekiyor. Ve bütün oyuncular da inanılmaz oyuncular bizim takımımızın. Burada taraftarlarımıza ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Onlara da çok büyük desteği oldu. Burhan Can Bey. Geçen sene Donc l'année passée, Suudi Arabistan yönetimi eğer izin l'Arabie verse Saoudite, s'ils avaient autorisé. belki çok farklı bir noktada L'Arabie olacaktı. Saoudite. Suudi Arabistan. Yönetimi istiyorlardı onu. L'Arabie Saoudite, ils ont demandé. Ama o l'année hayallerin passée. peşinden gitti, Galatasaray'a geldi. Donc toi, tu es venu à Galatasaray au lieu d'aller en Arabie Saoudite et tu as marqué. Donc aujourd'hui Hayallerinde ne contre var? Liverpool, Önümüzdeki qu'est-ce que tu günlere as dair. comme rêve pour le futur? Galatasaray'ın Avrupa'da bir kupası eksik. Donc on a un coupe qui manque en Europe. You know that we are living we are living a dream. To be honest, all together we're working really hard. We're really well. We are so positive together. We want to make dream the fans also. It's really important. We just want to continue in that way. I don't understand why you speak about Saudi Arabia. This is not my business. My business is Galatasaray and what we're gonna do until the end. Şimdi bildiğiniz gibi tabii ki bizim de hayallerimiz var ve biz bunları gerçekleştirmek için yola çıktık. Çok fazla tabii ki çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Tabii ki bu takım olarak da gerçekleştiriyoruz. Tabii ki Suudi Arabistan'la ilgili olarak ne demek istediğinizi bilmiyorum ama benim daha çok burada hayallerim var. Şampiyonlar Ligi ile hayallerim var ve bunlara yöneliyorum. Buyurun Musa Bey. Rövanş maçında Liverpool'da önemli bir maç çıkacak. Donc pour le match à l'extérieur, Sarı kart gördü, ceza aldı. Davinson il a eu carton jaune Birçok maçta stoper mevkisinde. et tu as joué comme défenseur central toi. Stoperde oynarsa nasıl bir oyun ortaya koymayı Donc si jamais tu joues à l'extérieur en tant que défenseur central, qu'est-ce que tu t'attends? Donc Hey, I will play where. Je parle en français. Je vais jouer où le coach il a envie de me mettre. Moi, je suis là pour l'équipe. Comme j'ai dit, ce trophée, c'est pas pour moi, c'est pour l'équipe. Et on doit donner tout ce qu'on a à donner, peu importe la position où on joue. Et c'est ce que je ferai, peu importe où je joue. Tabii ki de hocamız nereye beni koyarsa orada oynarım. Tabii ki bu takım oyunu. Hani bu ödüle bakmayın. Bu takım olarak kazanılmış bir ödül. Ve nerede gerekiyorsa ben ve hepimiz aynı şekilde aynı performansı sergilemeye çalışıyoruz. Mandev. İlk Liverpool maçından önceki basın toplantısında Okan Hoca il a dit pour la première ben match avant Liverpool'a le gol match attım, sıra Lemina da demişti. donc Bu de maçta Liverpool. sözünü tuttu. Donc Neler il avait dit hissediyor? Okan Hoca qu'il avait marqué un but et que c'était à toi de marquer le but. Donc qu'est-ce que tu ressens maintenant? Bah, je pense qu'il a prophétisé le fait que je marque un but. Merci à lui. Franchement, je suis très heureux d'avoir marqué ce but et avoir contribué à la victoire. Mais comme je dis, il n'y a rien de personnel. Pour moi, le football, c'est un sport collectif. Et je fais partie du collectif. Aujourd'hui, c'est moi qui a marqué pour l'équipe. Donc, j'en suis très heureux. Bence öngörüsü çok fazla ileri giden bir öngörü oluşu hocanın. Çok mutluyum bu akşam gol atmaktan dolayı. Ama tabii bildiğiniz gibi spor kolektif bir oyundur. Ve biz de burada takım olarak kazandık ve bundan dolayı da çok mutluyum. Son soru Çağatay Bey. Premier Lig'de kaptanlık yaptığın uzun yıllar. Donc tu as été capitaine, donc 18 Mart'ta kritik bir 18 mars, müsabaka var. donc Neler ça va être söylemek istersin? un match très important. Qu'est-ce qui attend Galatasaray là-bas? L'enfer. À Anfield, on sait très bien que c'est très difficile. Et à nous de travailler au maximum pour pouvoir avoir le résultat qu'on veut là-bas. Mais on sait que ça ne va pas être facile. On le sait très très bien. Donc on va tout faire. Et vous pouvez être sûr qu'on va tout donner. Tabii ki orası cehennem. Hani bunu biliyoruz. Tabii ki biz burada kendimiz çalışacağız. Gerekli çalışmaları yapacağız. Takım olarak da yapacağız. Ve orada elimizden gelenin en iyisini yapmayı istiyoruz. Merci Mario. Merci. Thank you.